Nyang gawat taikat sabe thon. Aku deungoe-deungoe bak gob kai peugah ibi péng corona nyoe. Tapi inoe hat dalam trok kiban cara. Jadi lôn keunong boh manok na, PKH na. Jadi meunyoe péng corona nyan keu laén di luwa, nyan nyang paléng peugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hampir semua warga miskin kini lagi menadahkan tangan kepada Allah Yang Maha Kuasa. Kapan ya Allah dibagikan bantuan tunai BLT Corona? Lôn deungoe bak gob ka mulai dibagi, pakon bak tanyoe treb that sang. Kini sedang tren menjadi buah mulut warga miskin yang lagi menantikan uang corona untuk persiapan péng uroe raya. Tapi sayangnya, ketika uang itu dibagikan, banyak warga miskin tidak dapat menerima uang tersebut karena kebanyakan warga miskin sudah ada PKH dan uang BPNT atau péng pangan sembako. Mari kita simak siapa saja yang berhak menerima uang tersebut. Meukrue seumangat, assalamualaikum. Pak Geuchik gampông beurayeuk saba. Bantuan corona geuyue cok langsong, yue piléh ureueng gasien ngon papa. Jadi nyoe meusti sakét ni, lakée doa bék sakét kah? Meunyoe sakét payah ba banda kiban. Oh, hana ka keuh gét maté. Inoe Pak Geuchik ka sijue su'um, keupala duson ka sakét dada. Iban bagi péng keu ureueng gampông, nyang hana keunong pih jeuet keu dawa. Jadi, jadi masalah pembagian BLT, kamoe tetap akan mendata ilée. Tetap akan mendata ilée jumlah penerima, apakah layak dengan kriteria yang ditentukan oleh Kementerian Desa. Syarat tajok péng pih cukôp keuhan, payah na ureueng watée jak data. Meunyoe péng tamong peugah droe gasien, meunyoe péng teubiet lôn tan sapeue na. Peuteulah boh syarat ka lheueh geususon, nyang peurtama phon WC jih hana. Teut banyöt cilet lampu óh malam, nibak rumoh nyan listrik ka hana. Rumoh that gubok bintéh bak gampông, watée geumagun kayée pih beuna. Nyang na pajoh sie cit watée meugang, geubloe pakaian cit uroe raya. Kadang na sakét nyang ka meuthon-thon, hana sisen péng meujak u banda. Nyan aleue rumoh hana meuseumen, rumoh peurmanen bék roh neudata. Nyang peurtama, inoe teupinah BPNT terdata, PKH, pegawai kontrak, termasuk trok bak pegawai negeri. Nyan tidak dibenarkan dan bahkan perangkat kampung. Ladôm tanoh blang cit dua gantang, hana tabungan gasien lagoe na. Nyang buta huruf yue utamakan, sikula gobnyan SD pih hana. Watée hana breueh pajoh boh jagong, geupakée ie mon meunjeng pih hana. Meupéng PKH hana tom keunong, bantuan pangan pih tan geurasa. Padum tabagi sama. Ha, meuhana tabagi sama karu. Kiban tabagi sama péng ureueng gasien? Ha, tab sama ju keudeh ju hana kaya gasien inan. Oh, kopi na teurimong PKH? Na. Boh manok? Na. Peugawai neugri atau kontrakan, hanjeuet jok péng nyan polisi teuntra. Peugawai neugri dan geuchik gampông dan ulée jurông peurangkat desa. Cukôp that brat watée takalon, bit sijue su'um geuchik nyang data. Nyang beutôi-beutôi dalam na bantuan beulai. Bah mita data ureueng-ureueng nyan meurôi jeuet teumeung lam BLT. Bagi rata masalah huköm, tapi lé ureueng pih raya dawa. Meunyoe bak lôn meunoe, meunyoe tapeugah tabagi adé, hanjeuet tapeugah, kana pakon? Kadang teuk nyoe cuntoh meuteue lôn. Lôn kadang-kadang na keunong teumakau, kadang na keunong PKH, mai mungken lôn keunong péng nyan. Nah, meunyoe bak lôn nyang beurhak keunong nyang boleh. Saboh peundapat bak ureueng gampông, bak peutua gampông sang na data. Nyang Nyang teurimong jakeuet sabe tiep-tiep thon, pasti ureuëng nyan gasien lam desa. Tapi masalah han ék tatanggong, 14 syarat nyan han ikab data. Di Amerika lagi peugah céng, asai tatimang deuh gasien kaya. Nyang peunteng kompak geuchik dan duson, bék peulop langgon soe-soe beurtanya. Jak bak geuchik peusalah duson, trok bak duson salah peutuwa. Bék gara péng nyan karu lam gampông, keujok po gasom beungéh kak mala. Talakée doa bak Po Kurabon, keuchik lam gampông beurayeuk saba.